Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tsumma qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Hadratil kiram, seluruh para alim ulama, seluruh para masyayikh, seluruh para tokoh-tokoh masyarakat, seluruh para undangan, hadirin wal hadirat. Kong-langkong dâ' sadhâjâ para kèyaè setempat sè bâdâ neng è tempat ka'dinto sè hadir, jami'il asatid, utamaèpon èngghi ka'dinto Kyai Haji Miftahur Rozi, sarengngan seluruh kèyaè-kèyaè sè dhân ghulâ ta' kennal asmana. Kasadhâjâna bhâdhân kaulâ ngatorè sam'an wa tha'atan bân sè dhân kaulâ amolja'aghi. Aparat pamarènta, utamaèpon dâ' ka salèrana yang terhormat Bapak Lurah Kelurahan Gledek Anyar, sarengngan seluruh jajaran perangkat dhisaèpon, lurahèpon sè bhâdhân kaulâ hormatin. Alhamdulillah wa syukrulillah, è dhâlem sa'at malem mangkèn, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èparèngè bisa sempat ghi' tapangghi berwajah bersilaturahmi neng è tempat pangajiân. Tempat pangajiân panèka tempat sè sanget barokah. Tempat sohibul hajah, sohibud dakwah sè èbâdâ'aghi sareng sadhâjâ panitia-panitia pangajiân. Sè kalerressan malem mangkèn ka'dinto abâdâ'aghi salameddhân haul dhâri sadhâjâ almarhumin almarhumat sè èsebbhut asmana ghellâ'. Kong-langkong èngghi ka'dinto errohèpon Bhuju' Agung Rong-Karong, Kampong Rong-Karong è kanto. Bân kalerressan malem mangkèn ka'dinto ta' ghi' kalerressan tangghâl 1 Muharram memperingati bâdâna taon baru Islam. Bân samalem mangkèn ka'dinto èyessè'è kalabân pan-saponapan kagiatan ibadah, amolaè dhâri Fatihah sampè' dhâggi' akhèr du'a, bân sè èyessè'è kalabân bâdâna pangajiân. Samoghâ sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala kagiatan-kagiatan ibadah sè èlaksana'aghi sareng masyarakat, panitia-panitia sè abâdâ'aghi mungkin setiap taon bâdâna holan ka'dinto, bisa adhâddhiyâghi dâ' tambâna barokah dâ' kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, sehingga kaulâ sareng para panjhennengngan selalu bisa bâ-nambâi kakowadhân iman sareng nèngkattaghi takwa dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Bân samoghâ barokana ghânjhârânna torè niyattaghi bi' kaulâ sareng para panjhennengngan, tanpa niyat ta' kèra dâpa'. Dhâddhi, mon èniyattaghi, insyaallah dâpa'. Dâ' ka sadhâjâ arwah sè èsebbhut asmana, kong-langkong èngghi ka'dinto dâ' ka errohna Bhuju' Agung, Ghun ro-karongnga ka'dinto. Amal bhâghus sè è bâkto odi' mator katarèma sadhâjâ sareng ajunan Allah. Pola-pola ghi' bâdâ karèna amal Jum'at, sabâb barokana kagiyatan ibâdâ kong-langkong bâdâna pangajiyân panèka bisa èsaporana sakabbhiyânna dusana sè èngghâ bâdâ è alam kobhur, kantos ka alam akhèrat, sami-sami ollè panyaporana Allah, sè èngghâ kèngèng rahmatta Allah, ghânèka maso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Hadirin para onjhângan sè bhâdhân kaulâ hormatin, memperingati taghi 1 Muharram nèka, bulâ bân panjhennengngan torè abâli dâ' jhâlânna Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhi napa taghi sè samangkèn nèka, taghi sè lebbiyâ bhâghus ètèmbhâng bâri', sè lagghu' ka'dinto sè lebbiyâ bhâghus ètèmbhâng sè samangkèn. Sapanèka. Nèka nyamana hijrah. Nèka. Sampè' Allah adhâbu neng è Al-Qur'an, dhâbuna Allah sapanèka, "Wal 'asri innal insana lafi khusrin, illalladzina amanu wa 'amilus sholihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr." Dhemmi bâkto asar, Allah panèka asompa, toronna Al-Qur'an panèka ghi la ampon asar sanèka. Jhâ' èkala'a ka masa nèka ampon la asar. Bâkto nèka bâdâ bâkto tello', bâdâ bâkto yang sudah lalu, bâdâ bâkto sè teppa'na èadhebbhi, bân bâdâ bâkto yang akan dihadapi. Dhâddhi, bâkto nèka bâdâ bâkto yang sudah lalu, lastarè èadhebbhi, sudah dihadapi. Mangkèn yang sedang dihadapi, lagghu' terros ka budi ka'dinto sè bhâkal èadhebbhi, yang akan dihadapi. Anèka Allah nèka asompa, bâkto asar, bâkto tello' panèka, "Innal insana lafi khusrin." Songghuna manossa nèka yèktè è dhâlem kabâdâ'ân marugi. Ghulâ bân panjhennengngan odi' panèka, ghi, anèka bâdâna odi' ka alam dhunnya ka'dinto ta' ghi coma hanya adhâddhiyâghi manossa sè rogi, mala sè marogi, mala sè sak-marosak. Mangkana è dhunnya panèka ènyamaè darul amal, darul fana. È dhunnya panèka roma lalakon bân roma rosak. Napa polè ta' ènggi lakona la kala rosak, makkè lakona teppa' è sak-parosak. Anèka dhunnya nyamana. Dhâddhi dhunnya panèka darul amal, darul fana. Anèka Allah sè adhâbu, "Innal insana lafi khusrin." Saongghuna manossa, saongghuna, sesungguhnya manusia hidup niscaya dalam keadaan merugi, dalam keadaan merugi. Anèka Allah sè adhâbu. Kecuali dhâbuna Allah Ta'ala. Kecuali dhâbuna Allah Ta'ala. "Illalladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr." Kecuali ta' bhâkal rogi kaulâ bân panjhennengngan odi'. Ta' bhâkal marogi kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi manossa odi' apabila menjaga empat perkara. Nomer sèttong, orèng sè odi' akadhi bulâ bân panjhennengngan selalu nambah-nambahkan rasa iman terhadap Allah. Dhâddhi odi' dâ' è alam dhunnya bulâ bân panjhennengngan mon kabâdâ'ân iman, insyaallah ta' rogi. Anèka nomer sèttong. Nomer duwâ', wa amilus sholihat. Bân orèng-orèng sè lakar ngalakonè lalakon-lalakon sè bhâghus, mongghu Allah bhâghus kapadâ manossana. Mangkana orèng sè koca' tingkatan soleh, orèng bhâghus nèka, ghi, bhâghus ka Allah ibâdâna, bhâghus kapadâ manossana agaulâ. Ghânèka hablum minallah wa hablum minan nas. Hubungan ibâdâna teppa' ka Allah, hubungan kapadâ manossana nèka selalu baik. Idkhalus surur fi qulubil mu'min, maso'aghi kabhunga'an dâ' atèna orèng mukmin. Ta' lis-mabellisan orèng, ta' lè-nyalèyan orèng, ta' ju'-buju'ân orèng, ghi, ta' dholimen ka orèng, bahkan salèng ngarghâin, salèng ngormat, salèng nèser. Ghânèka, tarètan. Salèng ngarghâin, salèng ngormat, salèng nèser. Itu akhlak dalam Islam, saudara. Dhâddhi, hubungan ibadah teppa' ka Allah, hubungan kaulâ ghânèka bhâghus kapadâ manossana. Ghânèka odi' kaulâ bân panjhennengngan è alam dhunnya ta' akan marugi, pagghun ngèbâ kaontongan. Mèreng kabbhi? Paham? Paham? Alhamdulillah. Kita iman, kita Islam. Alhamdulillah. Nèka hidayah dâri ajunan Allah. Ghulâ bân panjhennengngan lè èpadhâddhi orèng Islam, èpadhâddhi orèng mukmin, èpadhâddhi orèng muslim. Anèka hidayah dâri ajunan Allah. Tapè Allah terros sapanèka adhâbu, "Wa amilus shalihat," mon terro ta' rogiyâ, orang-orang yang selalu mengamalkan dengan amalan-amalan yang baik terhadap Allah ibadahnya, amalan yang baik terhadap sesama manusia. Ca' Madhurâna, ca' Madhurâna ta' langkong. Rèng ta' toman ngajhi ka bulâ sampèyan. Tèngghâl la dhing-ngèdhingngaghi bhâi. Pa' la ghântheng la pondhut, iyâ la jhubâ', iyâ la jhâ' pondhut. Pa' la cocok, onjhâng polè. Ta' cocok, ta' osa onjhâng. Pasaran ghi' bânnya' ghi'. Sè penting la du'aaghi bhâi. Semoga padâ lanjhâng omor. Sampèyan lanjhâng omor dan kaulâ padâ lanjhâng omor. Soal patè ghânèka ta' osa kapèkkèr. Èkapèkkèr, ta' èkapèkkèr, pagghun matè. Ta' osa ta' mèkkèr, ta' osa pèkkèr. La paènga' bhâi. La paènga', oh, matè, matèya, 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 matèya. Adhâghâng, pajhujhur. Oh, matèya, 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 paènga'. Atanè, pajhujhur. Oh, matèya, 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 dhâddhi pejabat, pajhujhur. Jhâ' ghellâ' èsebbhut kabbhi bi' kèyaè. Dhâddhi ustad, pajhujhur. Dhâddhi kèyaè, pajhujhur. Dhâddhi olama, pajhujhur. Bâdâ olama ta' jujur. Èbâ! Tèngghâl ma' lè bellis. La temmo dimma bhâi. Tèngghâl ma' la dâpa' sakalèyan. Bilâ sè tersinggung panèka teppa' ka olama sè ta' jujur. Lo, bârâ polè bulâ. Bulâ pot-rèpot. Sè penting bulâ coma hanya ngritik tako' bâdâ olama sè ta' jujur, kèyaè sè ta' jujur, ustad sè ta' jujur. Bâdâ tadâ'? Kritikan nèka bentuk kasih sayang. Tako' bâdâ lurah sè ta' jujur, camat sè ta' jujur, polisi sè ta' jujur, TNI sè ta' jujur, bupati sè ta' jujur, DPR sè ta' jujur. Bâdâ DPR ghi. Ghulâ kan ta' onèng kanto. Tako' bâdâ. Kèng mandhâr tadâ'. Èngghi napa ngghi? Bâdâ tadâ'? Tadâ'. Mako bâdâ jhâ' kabâlâ. Napa aman? Tako' bâdâ menteri sè ta' jujur. Tako' bâdâ gubernur sè ta' jujur. Èngghi napa ngghi? Tako' bâdâ presiden sè ta' jujur. Èngghi napa ngghi? Ghi tako', tako' bâdâ. Dhâddhi, mangkèn nèka sè cè' parlona jujur, èngghi napa ngghi? Pèrengngaghi, "Innas sidqa yahdi ilal birri, wa innal birra yahdi ilal jannah, wa innal kadhiba yahdi ilal fujur, wa innal fujura yahdi ilan nar." Saongghuna jujur, bhendher, panèka anonjhu'aghi bhâghus. Apabila jujur, pasti baik. "Wa innal birra yahdi ilal jannah." Apabila baik dapatnya dari jujur, maka menunjukkan selamat masuk, jujur masuk swarga, la jhâ' ter-kabâter. Èngghi napa ngghi? "Wa innal kadhiba yahdi ilal fujur, wa innal fujura yahdi ilan nar." Saongghuna nakal, ghendhâk, dusta, menunjukkan atas kecurangan, kalacotan, saongghuna lacot, curang daripada dusta, menunjukkan celaka, dicobloskan ke api neraka. Nakal maso' naraka, sedangkan jujur maso' surga. Ngèdhing kabbhi kopèngnga ghi. Alhamdulillah. Bânnè nèka kasar, tarètan, kèng kerras. Anapa bi' kè pakajâna kèyaè tèghâ' oran lè'èrra kalowarga kabbhi? Asabâb tako' bâdâ sè gupek. Insyaallah, dhâddhi kerras ca' Madhurâna èpakajâ, ma' lè ngèdhing sanèka. Èngghi mon kopèngnga sè ta' gupek. Mon sè agak gupek sakonè' mon ta' èpakajâ, apa ya sè èdhâbuwâghi kèyaè kan sanèka. Èngghi napa èngghi? Makana saya ulangi. Innas sidqa yahdi ilal birri, wa innal birra yahdi ilal jannah, wa innal kadziba yahdi ilal fujur, wa innal fujura yahdi ilan nar. Saongghuna bhendher, saongghuna jujur, sesungguhnya benar itu menunjukkan atas kebaikan. Saongghuna baik daripada kebenaran menunjukkan selamat masuk surga. Amin. Allahumma. Tapi sebaliknya, wa innal kadziba yahdi ilal fujur, sesungguhnya dusta menunjukkan atas kecurangan. Wa innal fujura yahdi ilan nar, sesungguhnya curang daripada kedustaan menunjukkan celaka, masuk ke dalam api neraka. Na'udzu. Bâdâ orèng tanè sè nakal. Bâdâ orèng dhâghâng sè nakal. Tadâ', tadâ', tadâ'. Jhâ' sampèyan sè ngoca' bânnya'. Bulâ ngoca' tadâ', bânnè kèng ta' bâdâ. Kèng èduwâ'aghi sè bâdâ mandhâr tadâ'. Amin, Allahumma. Dhâddhi orèng tanè arampasan tanana orèng. Ngajhi, ngajhi malem mangkèn nèka. Nèka nyamana reformasi. Nèka nyaman memperingati 1 Muharram. Dhâddhi rèng tanè tanggi alat ladhâng tanana orèng. Bâdâ. Sè èlat-lat bânnè ghuna nyasakèlan tello deppa. Mala kadhâng-kadhâng abâ'na ghânèka ngambuwâghi polana pacar lakè', rèng seppo lakè'na ampon adhingghâl dhunnya, sè èsangkollaghi ka na' potona ghânèka kapan la adhingghâl dhunnya, rèng seppona ghânèka pas èrampas kakabbhi bi' pacar lakè'. Rè', ghântèn tang bapa'. Ayo sè bâghi bapa', bâghi kabbhi ka engko'. Bâdâ tadâ'? Mangkana mon sampè' bâdâ tarètan lakè' macem nèka tarètan pas rampasan sè lebbi rèng seppona ghânèka la èsangkollaghi, itu dalam rangka penodongan terhadap saudara-saudaranya. Mangkana jhâ' terrossaghi cara akadhi ka'dinto, jadi petani harus jujur. Insyaallah kalau jujur jadi petani surga. Tapi kalau jadi petani itu merampas hak orang lain, lebih-lebih pada hak saudara-saudaranya, maka orang tani semacam itu akan celaka nanti di hadapan Allah, dicebloskan ke api neraka. Na'udzu. Torè kabâlâ bi' bulâ, pong-mompong atemmo. Èonjhâng polè, alhamdulillah, tè onjhâng la ta' mènta onjhâng. Sè pentèng la marè ngabâlâ. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Anèka nè Rasulullah sè adhâbu, "Buk, maniqtata'a syibran minal ardi dzulman, tawwaqahullahu ta'ala yaumal qiyamati bisab'i aradin." Ghânèka, bisab'i aradin. Sapa-sapa orèng sè pas rampasan, sè lat-ngangladhân tanana orèng coman hanya sakèlan. Sakèlan? Nèng sakèlan bânnè tello deppa. Sakèlan. Karna èsengaja. Karna dholim. Tao jhâ' andi' orèng nèng pa' èrampas. Ghun hanya sakèlan. Tawwaqahullahu ta'ala yaumal qiyamati bisab'i aradin. Maka dhâggi' neng è arè kiamat, pètto' lapès bhumè èkalongngaghi ka lè'èrra orèng sè arampasan tanana orèng coman sakèlan. Napa polè maso'a sowarghâ? Bâun sowarghâ ta' mèlo. Palang ta' palang? Palang ta' palang? Bâdâ sè arampas? Terro salameddhâ? Pabâli. Oh, nèka bâdâ usulan. Pabâli la matè. Mon la matè sè tao ahli warissa, torè mènta'aghi sapora pas pabâli. Jhâ' karo kè sapora, sapora, sapora patè pabâli. Magu sampè' thok-patthok biru ta' kèra nyepo. Apa bulâ kèng kabâlâ ka rèng tani tako' bân rèng tani kanto. Bâdâ tadâ'? Aduh, ya Allah. Nèser-nèser. Iki napa ghi? Bâli'na polè. "Man iqtata'a shibran minal ardi dzulman tawwaqahullahu ta'ala yaumal qiyamati min sab'i aradin." Sapa bhâi dhâddhi orèng tani, lat-ngangladhân tanana orèng, ghânèka ghun hanya sakèlan, karna èsengaja, karna dzalim, bânnè kèng tè'-tengnget, ètengnget, ghânèka sabudhiyân neng è arè kèyamat, pètto' lapès bhumè èkalongngaghi dâ' lè'èrra orèng sè arapasan tana coma hanya sakèlan, napa polè taghi maso'a sowarghâ, bâun sowarghâ ta' mèlo, palang ta' palang? Terros salamet, dâ'? Pabâli. Lah nèka nyaman pangajiân. Ka rèng tani, ta' ènggi? Ènggi tèghâl, torè, sè mèreng nèka torè. Ènggi. Ya, mon ta' èpabâli, mandhâr èpabâli, ya. Mon ta' èpabâli, mandhâr èpabâli, ya. Mon ta' èpabâli, mandhâr èpabâli. Mon ta' èpabâli, mati. Saya ucapkan selamat jalan ke api neraka. Saya tidak tanggung jawab nanti di hadapan Allah karena sudah diperingatin. Betul? Kèr-pèkkèr dhibi'. Aduh, mandhâr èparèngana salamet, kan. Oke. Kaulâ bân panjhennengngan umat Islam, torè ngangghuy akhlak. Ènggi napa ènggi? Ènggi. Bâdâ orèng dhâghâng? Alhamdulillah. Torè jujur kalabân dhâghângnga. Torè bâdâ orèng dhâghâng èparèngana bi' bulâ, tako' mè' bâdâ sè nyalaè dhâ. Dâ' remma, poron ta' poron? Poron, alhamdulillah, ta' poron, mandhâr poron. Poron, alhamdulillah, ta' poron, mandhâr poron. Poron, alhamdulillah, ta' poron, mandhâr poron. Poron, alhamdulillah, ta' poron, mati saya ucapkan selamat jalan ke api neraka. La beres. Jârèya karo kèng ngabâlâ bulâ. Ènggi tako' mè' bâdâ, polana koca' bâdâ. Ènggi napa ènggi? Bâdâ dhâghâng? Pèrengngaghi. Wailul lil mutaffifin. Naraka Uil, jurang è dâlem naraka Jahannam. Ghânèka bagi orang pedagang-pedagang yang ngurangin timbangan dan ngurangin takaran. Bâlina polè. Apa jhâ' sompet kopèng? Wailul lil mutaffifin. Neraka Uil bagi orang-orang yang ngurangin timbangan dan ngurangin takaran. Alladzina idzaktalu 'alan nasi yastawfun, wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ketika naker tanpa sempurna, tèlè taker polè, ètèmbhâng polè, pas bânnya' tekkorra. Bâdâ sè apidato macem nèka ro kanto. Bânnya'. Ya, mon la bânnya' èdingngaghi. Pas toro'. Ènggi napa ènggi? Ènggi, bulâ towat panèka, panèka ta' bânnya' sè apidato macem nèka. Kèng èpakajâ tako' bâdâ sè kopek. Torè, bâlina, bâlina polè. Wailul lil mutaffifin, naraka Uil, naraka Uil, jurang sè bâdâ è dâlem naraka Jahannam, rè'-kerrè' naraka Jahannam, wail lil mutaffifin, è ka'dinto pedagang-pedagang yang ngurangin timbangan dan ngurangin takaran. Padâ ponapa contona? Alladzina idzaktalu 'alan nasi yastawfun. Ketika naker tanpa sempurna terhadap orang lain. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Tèlè ètaker polè, ètèmbhâng polè, pas bânnya' tekkorra. Torè bârri'na conto. Nya'-bânnya'an biyasana bâ' pangamba'an kassa. Makro sar-pasar ènggi pon bâdâ. Sapanèka nè, satu kalèng omplong 1 kilo, dua kalèng omplong 2 kilo, 10 kalèng omplong 10 kilo. Sempurna? Sempurna? Samporna? Samporna. Satu kalèng omplong 1 kilo, dua kalèng omplong 2 kilo, 10 kalèng omplong 10 kilo. Tèlè ètekker polè, ètèmbhâng polè, satu kalèng omplong 1 kilo, dua kalèng omplong 2 kilo, 10 kalèng omplong 8 kilo. Apa dâ' emma 2 kilo? Hah? Ta' polana. Sè ngoca' 10, tèlè ètèmbhâng polè, panèka pas ètemmo 8 kilo. La, bâdâ dimma rowa, tekkorra rè dâri ka'emma ka'issa. Kapan èrè-sarè, èrè-sarè mè' omplongnga di bâbâ medhot ka attas. Sènga', sènga', magu aghir soghiyâ, mon kapèlengngen ta' nyaman. Sapanèka, tarètan. Soghi nèka ta' barokah, lebbi bhâghus ta' soghi tapè Iyâ, kèng mon èbâk-tèbâk suka soghiyâ kor barokah. Mon pas soghi ollèna nèng anèka padhâghâng, ha, wail, naraka wail tempatnya. Jhurang sè bâdâ è dâlem naraka jahannam. Alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun, wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Maka torè reformasi 1 Muharram bi' kaulâ bân panjhennengngan. Kadhi napa? Lakon-lalakon sè bhâghus tambâi palebbi bhâghus. Lakon-lakon sè jhubâ' rang-korangè. Pabânnya' adzikir ka Allah, pabânnya' istighfar ka Allah. Pola akhèrra kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng sè ollè rahmatta Allah maso' ka. Amin. Allahumma. La ilaha illallah. Pakajâ. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tadâ' pangèran selain Allah. Nabi Muhammad utusan Allah. Tadâ' sè èsembhâ selain Allah. Nabi Muhammad kon-pakonna Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Terros. Sampè' kol 12. Sampè' kol 3. Berarti sampèyan ta' bârâs kakabbhi. Mon pas sampè' kol 3, èngghi pas model rèng ta' bârâs. Pas bulâ padâ ta' bârâs sakalè. Sapanèka kè ghâmpang, pa' la korang onjhâng. Iyâ, pa' la tao korang, èngghi la tao saonjhâng. Bulâ jhâ' karo kèng madâpa'. Èngghi napa ghi? Pola-pola kalabân ollè hidayata Allah, lalakon-lalakon sè ta' bèrès, lalakon-lalakon sè ta' ghenna, pola pas èparèngè hidayat, pasambu. Amin. Allahumma. Mangkana torè, dhâddhi orèng dhâghâng pajhujhur, dhâddhi orèng tanè pajhujhur, dhâddhi pajabat pajhujhur, dhâddhi ustad, dhâddhi kèyaè, dhâddhi olama. Mon ta' jujur, padâ èlompetaghi kabbhi. Karo kèng tao ngoca' ta' tao alako. Kan bânnya' ngoca', "Sedekah, sedekah, sedekah, sedekah." Sakonè' ta' ikhlas lebbi bhâghus bânnya' kor ikhlas. Orèng sè èsoro sedekah, abâ'na ta' lemma sedekah. Malah sedekahna orèng sè èpaghemmet. Aduh, panèka bahaya, tarètan. Anèka lakon ustad panèka bân kèyaè panèka. Abâ' bhunten ongghu panèka. Ghulâ padâ kèyaè kèya. Bânnè bulâ kèng mencemoohkan, bânnè bulâ kèng bâjhi, kèng ngabâlâ. Mangkana kèng tao ngoca' ta' tao alako. Èngghi. Abâ' Ibnu Ruslan adhâbu, Pa', sanèka nè, "Fa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wasan." Dhâddhi orèng alim kalabân èlmona ta' ngalakonè, ghun hanya tao ngoca' ta' tao alako. Mu'adzabun min qabli ubadil wasan, sabudhiyân èobbhâr ka apoy naraka kaadâ', sabellun pejabah-pejabah berhala yang dibakar. maka orang alim yang tidak mengamalkan pada ilmunya yang dibakar duluan. Palang ta' palang? Fa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubbadil wasan. Orèng alim kalabân ilmuna ta' nglakonè, dhâggi' neng è arè kiamat èobbhâr ka adâ' ka apoy naraka. Sebelum penyembah-penyembah berhala yang dibakar, maka orang alim yang tidak mengamalkan pada ilmunya yang dibakar duluan. Calaka' ta' calaka'? Palang ta' palang? Sènga' tè-ngatè, Ustad. Tè-ngatè, Kèyaè, tè-ngatè, Kè Zainal. Apa jhâ' bulâ padâ kèyaè kèya. Kè mon ta' tè-ngatè, ghârreng magu Kè Zainal. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Mangkana torè jujur nèka cè' parlona. Inna sidqa yahdi ilal birri, wa innal birra yahdi ilal jannah. Wa innal kadziba yahdi ilal fujur, wa innal fujura yahdi ilan nar. Saongghuna bhendher, saongghuna jujur ka'dinto anoduwaghi bhâghus. Saongghuna bhâghus ollèna jujur nèka anonjhu'aghi maso' sowarghâ. Wa innal kadziba yahdi ilal fujur, wa saongghuna ghendhâk dusta panèka anonjhu'aghi ta' èngghi è dhâlem kanakalan nèka termasuk kedustaan. Dhâddhi dusta nakal ka'dinto ta' èngghi nèka anonjhu'aghi kecurangan. Saongghuna kecurangan panèka anonjhu'aghi calaka' maso' ka dhâlem apoy nora. Na'udzu. Mangkana torè kaulâ sareng para panjhennengngan mon terro ta' rogiyâ odi' neng è alam dhunnya, baik petani, baik ka'dinto pedagang, baik jadi pejabat, pun jadi ustad, kiai, sampai ulama, mari kita harus jujur dalam kehidupan. Èngghi napa èngghi? Karena jujur bhendher panèka sè anonjhu'aghi salamet maso' ka sowarghâ. Karena panakal ka'dinto sè anonjhu'aghi calaka' maso' dhâlem apoy nora. Mangkana colè reformasi bi' kaulâ bân panjhennengngan mangkèn nèka 1 Muharram. 1 Muharram, ghi. Torè reformasi bi' kaulâ bân panjhennengngan. Lalakon sè bhâghus panèka tambâi palebbi bhâghus, lakon sè jhubâ' rang-korangè, pabânnya' adzikir ka Allah, pabânnya' istighfar, pabânnya' salèng nyo'on sapora, pola akhèrra kaulâ bân panjhennengngan ollè rahmat Allah maso' ka sowarghâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Mangkana Allah adhâbu ghellâ' pembukaan dhân kaulâ, "Wal asri, innal insana lafi khusrin, illal ladzina amanu wa amilus sholihat." Demi masa, masa yang lalu, masa yang sedang dihadapi, dan masa yang akan dihadapi. Sesungguhnya manusia, saongghuna manossa akadhi kaulâ bân panjhennengngan, lafi khusrin, yèktè è dhâlem keadaan merugi kaulâ bân panjhennengngan. Kecuali sè ta' rogi, odi' kaulâ bân panjhennengngan ada di mana pun saja dalam kehidupan, kecuali sè ta' rogi, orèng-orèng sè iman dâ' ka ajunan Allah dengan beberapa rukun iman, èngghi, bân orèng-orèng sè ngalakonè lalakon-lalakon sè bhâghus mongghu Allah bân kapadâ manossana, panèka tarètan. Mangkana sè anyama orèng soleh panèka bhâghus ka Allah, bhâghus ka manos. Sè nyamana soleh panèka ghi bhâghus ka Allah, tapè ta' bhâghus ka manossana. Bhâjâng mon abhâjâng, ategghâ' asosso dâin. Sè tahajjud tengnga malem, ategghâ' asosso dâin kènè. Dâri la khusyuk ka ajunan Allah, baca Al-Qur'an. Ghi, setiap hari, setiap malam, khatam. Sabulân ghânèka 30 kalè. Ghi, khatam terus-menerus. Tapè jhâ bârâ', jhâ tèmor, jhâ lao', jhâ dâjâ, moso kakabbhi. Bâdâ sè amoso? Jhâ' bulâ karo atanya. Bâdâ sè amoso? Moso kakabbhi, tegghâ' asosso dâina. Sè ibadah ka Allah. Tapè moso kabbhi lao' dâjâ bârâ' tèmor tegghâ' sè kalowar toko atemmo bân moso. Lah, panèka bânnè tingkatan soleh, ghi, nang. Bânnè tingkatan orèng bhâghus. Lebbi kaèntottaghi. Bhâghus ka jhâ bârâ', bhâghus ka jhâ tèmor, bhâghus ka jhâ dâjâ, bhâghus ka jhâ lao'. Tapè ibadana ghânèka la ta' ajhâng-bhâjhâng ka Allah. La ta' asa-basa. Ghânèka coma hanya bhâghus. Abu, jhung calaka'an panèka. Bâdâ sè cè' calaka'an polè. Sala ta' jhâng-bhâjhâng, ghi' ta' bhâghus ka tatangghâna. Lotto. Mandhâr parèngè salamet è kanto. Amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Mangkana torè kaulâ sareng para panjhennengngan nèka, ghi, mon terro ta' rogiya odi' neng è alam dhunnya, selalu kita ini Menjadi orang yang untung, nomer sèttong imanna jâgâ, nomer duwâ' lalakonna jâgâ, lako bhâghus ka Allah, bhâghus kepada manossana, sapanèka nèka tingkatan soleh. Polè, wa amilus sholihat, bân kalako lalakon-lalakon sè bhâghus, bhâghus ka Allah bân kabhâghus kepada manossana. Illalladzina amanu wa amilus. Parlo nèka mon terro ta' rogiya odi', wa tawasau bil haqqi, saling wasiat atas kebenaran. Sènga' mon jhubâ' ghânèka jhâ' wasiataghi, sènga' mon jhubâ' nèka jhâ' rèng-parèngaghi ka orèng, sè bhâghus panèka wasiataghi. Bâdâ orèng atokar, la jhâ' atokar bâdâ ommat Islamma, ayu pabâdân tanang sè duwâ', jhâ' pabâdân kopèng sè duwâ'. Sanèka. Nèka, nèka. "Kunu kal yadain wa la takunu kal udhunain." Bâdâ abân kabbhi papadhân tanang sè duwâ', jhâ' papadhânna kopèng sè duwâ'. Onèng tanang. Bâ' bâdâ tanang atokaran. Bâ' bâdâ tanang kor-pongkoran. Tadâ'. Mala mako sèttongnga ngangghuy cincin, ngangghuy emmas permata, sèttongnga ta' ghuy ngangghuy. Ta' iri. Ta' iri tanang panèka. Mala mon kotor ghânèka mongghu ta' soro bersè'è, èbersè'è bi' tanang sèttong. Anèka nyaman tanang. "Kunu kal yadain wa la takunu kal udhunain." Bâdâ abân kabbhi papadhân akhlakka tanang sè duwâ', sènga' jhâ' papadhân bâbâtekka kopèng sè duwâ'. Bâ' bâdâ kopèngnga temmo. Kopèngnga sampèyan sè kanan bân kiri bâdâ'â atemmo. Amolè odi' bulâ bân sampèyan sampè' matè kopèngnga ta' lem atemmo. Mala nèka èsoro bi' sè andi' kopèng, èsè tellasan kopèng. Ayo kopèng, tellasan satèya. Kopèng kanan entar ka sè kacèr, kopèng kacèr entar ka sè kanan. Ayo silaturahmi, padâ salèng nyo'on sapora. Berangkat sè kacèr, ta' ghellem sè kanan. Berangkat sè kanan, ta' ghellem sè kacèr. Amolè odi' sampè' matè ghânèka sè nyamana kopèng pagghun kor-pongkoran. Mangkana bulâ bân panjhennengngan ommat Islam, "Kunu kal yadain, wa la takunu kal udhunain." Bâdâ abân kabbhi papadhân tanang sè duwâ', saling hormat menghormati, saling harga menghargai, saling kasih sayang di antara satu dengan yang lain. Sènga' jhâ' sampè' papadhânna kopèng sè duwâ'. Kopèng bisa andi' kopèng soro atemmo. Ghellem sèttongnga, tapè sèttongnga ta' ghellem. Hayo, mangkat kopèng satèya tellasan, nyo'on sapora ka sè kacèr, mangkat sè kanan, ta' ghellem sè kacèr. Ah, parènta ka sè kacèr, karna sè andi' kopèng. Berangkat, ayo kakè sè ngodâ'ân, ayo entar ka sè towa'an. Ha, kakè sè kacèr, entar ayo silaturahmi, berangkat sè nyamana sè kacèr ka sè kanan, sè kanan nèka ta' endâ'. È kamma bâdâ kopèng atemmo. Torè jhâ' papadhân kopèng, papadhân tanang, salèng hormat, salèng ngargain, salèng nèser. Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman. Orèng nèseran bhâkal èkanèserrè Allah Subhanahu. Mangkana orèng sè salamet nèka sabâb polana èkanèserrè Allah. Soal kaulâ bân panjhennengngan alako ka'issa sarat. Sarat nèka ta' mastèyaghi hasèl. Sapanèka. Coma nya'-bânnya'an sè hasèl nèka dâri sarat. Sapanèka sè hasèl dâri sarat alako. Coma ta' mastèyaghi hasèl bhunten alako panèka. Mon ta' èparèngè sareng ajunan Allah. Èngghi napa èngghi? Mangkana torè kaulâ sareng para panjhennengngan nèka ommat Islam, ma'lè ta' rogi, salèng wasiat atas kebenaran. Wa tawasau bil haqqi, salèng anasèhat, endâ' ta' endâ', poko'na la kabâlâ, arè bhendher, arè sala, sè bhendher ètoro', sè bhendher kalako, sè sala jhâ' toro', sè sala jhâ' kalako. Ghun hanya sanèka, endâ' ta' endâ', sè penting kor la bi' kaulâ bân panjhennengngan salèng anasèhat. Wa tawasau bil haqqi, salèng anasèhat, salèng anasèhat, salèng messen atas kebenaran. Sanèka, wa tawasau bis sabr, bân salèng awasiat, salèng anasèhat atas kesabaran. Sabar alal musibah, kapatèyan, musibah, labu, segala macam ghânèka. Sabar, sabar, sabar. Dâri ajunan Allah, mon sabbhâr rajâ ghânjhârânna. Sapanèka. Sabar ala tha'ah. Ayu untuk ibadah ka ajunan Allah, jhâ' kasengka, pong-mompong ghi' andi' kasempatan. Sabar, sabar, tahan uji. Sapanèka. Sabar alal maksiyah. Sènga', pasabbhâr, pasabbhâr. Yâ, jhâ' ghâ'-nangghâ'ân ronggeng, jhâ' ghâ'-nangghâ'ân ma'siyat. Ayu, pasabbhâr, pasabbhâr, abâ'na walaupun satèya rèya termaso' orèng sè lakar ongghu-ongghu, pakaian yang bermacam-macam. Sabar, sabar, busana Islam harus kita pakai. Harus kita seterusnya pakai kerudung, pakai nutupin aurat. Sabar, sabar. Jangan memfitnah pada seseorang, jangan memfitnah. Harus kita memperbaiki diri dan memperbaiki pada orang lain. Sabbhâr, sabbhâr, sabbhâr atas kepatihan, musibah. Sabbhâr, sabbhâr, sabbhâr alal maksiat. Kemaksiatan la ta' osa kalako jiyâ. Ha, sabbhâr, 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 sabbhâr alat to'ah. Jhâ' kajâ bhâjâng, jhâ' kajâ apasa, jhâ' kajâ ngalakonè parkara-parkara sè èparènta sareng ajunan Allah. Jhâ' kajâ bi' kaulâ bân panjhennengngan nèka menjauhkan apa yang dilarang oleh Allah. Mangkana mon sè pa'-empa' nèka la èkalako bi' kaulâ bân panjhennengngan, Allah adhâbu, "Wal 'ashri, innal insana lafi khusrin, illal ladzina amanu wa 'amilus sholihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr." Demi masa, sesungguhnya manusia hidup dalam keadaan merugi, kecuali yang tidak akan merugi, yang tidak rugi, kalau manusia inilah memegang terus, melaksanakan terus atas empat perkara. Satu, harus imannya tambah-tambah. Kedua, takwanya harus kita selalu tambah-tambah. Kelakuan-kelakuan yang baik selalu tambah-tambah, kelakuan yang tidak baik selalu kurang-kurangin. Ghânèka tarètan, mangkana kaulâ bân panjhennengngan ta' rogi. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Saling wasiat atas kebenaran. Kalau salah, jangan pesankan pada orang lain. Yang benar saja yang harus kita saling wasiat. Wa tawasau bis, saling wasiat atas kesabaran apa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diberi musibah, harus sabar. Kalau sabar dengan musibah Allah, maka Allah akan kasihan terhadap kamu. Wa tawasau bil haqqi, wa tawasau. Cuman hanya empat perkara panèka bi' kaulâ bân panjhennengngan selalu reformasi, selalu kalako bi' kaulâ bân panjhennengngan di antara hari ke hari, bulan ke bulan, tahun ke tahun, seterusnya sampai mati. Insyaallah kaulâ bân panjhennengngan èkabâris dhâddhi orèng husnul khotimah. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Kadhi napa? Terros, tako' malem ghâllu. Bhunten. Ghi' korang. Ghi' korang ongghu. Torè tambâna polè, kor tambâi la. Ghâjâ'-ghâjâ' kèng ongghu. Bâjâu bulâ. Ghulâ dâri Katapang, bâri' kèng trattamenta ka'dinto. Kèng ngabâlâ. Harus padâ andi' parasaan, Kas. Èngghi, sanèka. Dhâddhi, pong-mompong apangghi, Allah. Nèngalè salèrana kèyaè panèka napa polè kèyaèna ghântheng, tarètan. Ma' ghulâ bâ'-jhubâ'. Èngghi. Salèrana kèyaè bâ'-jhubâ' pamana. Ètèngalè panèka bi' kaulâ bân panjhennengngan marasa senneng, marasa senneng. Ghânèka ghânjhârânna lebbi bhâghus ètèmbhâng asadhekka 1000 jhârân. Andi' jhârân? Sè sabâ' sadhekka nèka fisabilillah, è dhâlem anèngghiyaghi aghâmana Allah. Jhârân 1000 èsombhângaghi ka masjid, sombhângaghi ka lan-jhâlân, ka pondhuk pesantren, ka madrasah, dâ' jhâlân-jhâlân fisabilillah. Ghânèka ghi' lebbi bhâghus nèka nèngalè salèrana kèyaè. Sampèyan ta' andi' koko dâlekkan. Asadhekka 1000 jhârân, nèngalè salèrana kèyaè, karena niat ibadah ka ajunan Allah, sebagaimana nèngalè salèrana Rasulullah. Ghânjhârânna lebbi bhâghus ètèmbhâng asadhekka 1000 jhârân sè èsadhekka'aghi fisabilillah. Abbhu, nyaman atemmo bân kèyaè. Èngghi napa èngghi? Coba bellis ka kèyaè. Man habbal ulama habban nabi, man habban nabi habbar rasul, man habbar rasul kana habballah, man habballah dakhalal jannah. Napa polè kèyaè napa ghântheng, tarètan. Mon bulâ ta' ghântheng, bhunten. Kèng ta' jhubâ'. Malarat sè nemmo nèng an bulâ. Mangkana ta' ghellem matè. Èngghi. Bâdâ kèt-panyakèt ri'-bâri'na corona, abâ' la tako' kabbhi. Bânnya' sè noro' rombongan la matè kakabbhi. Ghi' bâdâ kèya ka'dinto ta' ghi' sè ghi' bânnya' ta' matè. Jhâ' katako'en, ghuna tako' ka Allah bhâi. Èngghi napa èngghi? Oh, tako' ka corona, adâ' matè kakabbhi. Patako' ka Allah. Allah yang harus kita takutin, bukan corona. Dari hal apapun, bâdâ sè lebbi parah ètèmbhâng corona, ghi' lun sabellunna ghânèka. Lah ghânèka, ta' osa katako'en, yang harus kita takut terhadap Allah. La takhsyaun nas wakhsyauni. Jangan sekali-kali engkau takut terhadap manusia. Kayak apapun, jangan takut terhadap manusia. Bahkan takutlah terhadap Allah. Allah yang harus kita takutin. Napa sè èparènta nèka lakonè kalabân sekuat tenaga, napa sè èlarang nèka jhâuhin kalabân sekuat tenaga. La ghântheng bulâ bân panjhennengngan. Èngghi napa ghi? Bulâ panèka ta' ghântheng, tarètan, ghi kèng ta' jhubâ'. Ta' tèngghi. Ghi kèng ta' mandhâ'. Ta' koros. Ghi kèng ta' lempo. Ta' konèng. Ghi kèng ta' celleng. Malarat sè mangghi dengan bu. Ghi bulâ lebur ka sampèyan senneng, kèng ta' terro. Nah, mè' katerrona jhâ' andi' orèng sampèyan. Ghulâ sè terro ka ibu. Mangkana mon kaulâ bân panjhennengngan nèka pas terro ka andi' orèng, panèka nyaman, la para' panèka. Para' èbelek-bek ghânèka. La para' ghilâ. Èngghi, terro ka andi' dhibi' mon urusan masalah senneng, lebur biyasa, artèna ta' bâji'. Ta' ollè bâji'ân ka orèng nèka. La taghdab walakal jannah. Jhâ' bâji'ân, jhâ' lis-bellisan, jhâ' bâji'ân ka orèng, ma'lè ollè sowarghâ. Maka hormatin orang lain berarti menghormati pada diri sendiri. Hargailah orang lain berarti menghargai pada diri sendiri. Kasih sayangin orang lain berarti kasih sayang pada diri sendiri. Mangkana torè kaulâ bân panjhennengngan ta' ollè lè-calèyan. La yaskhar qaumun min qaumin asa ayyakunu khairan minhum, wala nisa'un min nisa'in asa ayyakunna khairan minhunna. Ta' ollè lè-calèyan sèttong kaum ka kaum laèn, tako' sè ècalè lebbi bhâghus ètèmbhâng sè nyalè. Orèng binè' ta' ollè nyalèyan padâ ka kaum padâ binè'en, tako' sè ècalè lebbi bhâghus ètèmbhâng sè nyalè. Dhâddhi ta' ollè lè-calèyan, saling hormat menghormati, saling harga menghargai, saling kasih sayang. Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman. Orèng sè kasih sayang bhâkal èkasih sayangin sareng ajunan Allah Subhanahu. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Mangkana torè, cè' parlona kaulâ sareng para panjhennengngan nèka pong-mompong apangghi salèng duwâ, salèng nèser sapanèka. Èngghi napa ghi? Èngghi, ar-rahimuna yarhamuhumur rahman, orèng sè nèseran bhâkal èkanèserè Allah. Sapanèka, paènga' panèka jhâ' noro' sètan bulâ bân panjhennengngan. Sètanna neng è abâ', iyâ panèka, abbhu, ampon neng anjhâlânna dârâ, tarètan, mala lebbiyân. Èngghi napa èngghi? Ghi kadhâng-kadhâng mon orèng laèn jhubâ', mon abâ'na ngako raddhin, ngako ghântheng, mon orèng laèn ghânèka dhu budhu, mon abâ'na pas ngako alèm. Goblok. Èngghi napa ghi? Apa Al-Qur'an nèka sè nerrangngaghi, tarètan? "La yaskhar qaumun min qaumin asa ayyakunu khairan minhum, wala nisa'un min nisa'in asa ayyakunna khairan minhunna." Sènga' jhâ' nangèna, jhâ' lè-calèyan sèttong kaom dâ' kaom sè laèn. Boleh jadi sè ècalè ka'dinto lebbi bhâghus ètèmbhâng sè nyalè. "Wala nisa'un min nisa'in asa ayyakunna khairan minhunna." Sènga' kalompo' binè', jhâ' lè-calèyan dâ' kalompo' binè' sè laèn. Ghânèka boleh jadi sè ècalè ghi' lebbi bhâghus ètèmbhâng sè... Mangkana cè' parlona salèng hormat, salèng ngarghâi, salèng nèser. Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman. Bilâ nèseran bhâkal èkanèserè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Empa' parkara ghâmpang maso'en ka sowarghâ. Empa' parkara kor anyama orèng Islam ghâmpang maso'en ka sowarghâ. Èkabâlâ. Èparèngngaghi onèng. Tarè reformasi mangkèn panèka 1 Muharram. 1 Muharram, ngghi. Reformasi, reformasi. Reformasi, lakon sè bhâghus tambâi palebbi bhâghus, lakon sè jhubâ' ghânèka rang-korangin, pabânnya' adzikir ka Allah, pabânnya' istighfar ka ajunan Allah, pabânnya' salèng nyo'on sapora, kaulâ bân panjhennengngan pola akhèrra dhâddhi orèng husnul... Empa' parkara, empa' parkara. Pas marè panèka la ta' osa nya'-bânnya'. Èngghi, empa' parkara. Nomer sèttong, pabânnya' adzikir ka Allah. Anèka ghâmpang maso'en ka sowarghâ. "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Ketahuilah bahwa banyak berzikir terhadap Allah, tatmainnul qulub, bisa tennang atè. Dhâddhi mon terro tennangnga kaulâ bân panjhennengngan panèka, kamma'a saos, bânnè urusan soghi bân mèskèn, andi' lako ta' andi' lako. Pabânnya' adzikir ka Allah. Kaulâ bân panjhennengngan lakonè napa sè èparènta bân Allah, jhâuwi sè èlarang bi' Allah, kalabân sakowat tenaga, tatmainnul qulub, bisa tennang atè ghânèka. Kemanapun saja tetap tenang kalau kita selalu ingat terhadap Allah Subhanahu. Jhâ' kèr-pèkkèran sè matè. Pabânnya' adzikir ka Allah. Oke. Ta' ollè kèr-pèkkèran sè matèya, coma paènga' ka sè matèya. Sapanèka. Mon ènga' ka sè matèya, bulâ bân panjhennengngan, insyaallah, lakon sè bhâghus bisa èpatambâi, lakon sè jhubâ' bisa èrang-korangè. Èngghi napa ghi? Mon kèr-pèkkèran sè matèya, ha, kapan la mangkat sampèyan entar atanè, entar adhâghâng, kadhâng-kadhâng ollè sajjhâm la molè, ta' dâ' iyâ matè. Adhâghâng, bukka' toko, ghi' ta' paju sanapa, dâ, kèr-pèkkèran sè matèya, la ètotop. Molè. Lagghu'en berangkat polè, adhâghâng, ta' ghi' atanè, ollè sajjhâm lesso, molè, ta' dâ' iyâ matè. Mon pas sataon ta' matè, ponapa sè èkakana? "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Ketahuilah bahwa banyak berzikir terhadap Allah. Napa sè èparènta torè kalako, sè èlarang torè jhâuwi, kalabân sakowat tenaga, tatmainnul qulub, bisa tennang atè, ghâmpang maso'en sowarghâ, tarètan. Nèka nomer sèttong. Nomer dua, simpel bhâi. Sèng sampèyan la biyasa ngajhi nèka la kèyaè kakabbhi. Paghi' ngonjhâng kèyaè dâ' jhâuna. La èdingngaghi, pèrengngaghi, kèyaè ngodâ, kèyaè seddheng, kèyaè seppo, lebbi la pèrengngaghi sanèka. Kor kèyaè sè loros. Bâdâ sè bhilu'? Bâdâ. Kèng mon è Mekkasân tadâ', sè bânnya' è bâbâna langngè'. Mangkana tolong kiai-kiai yang lurus harus meluruskan beberapa kiai-kiai yang sedang bengkong. Harus tapel kuda, harus rapat barisan. Biar apa? Biar pemerintah-pemerintah yang buta terhadap agama itu diluruskan oleh kiai-kiai yang lurus. Maka harus lurus, harus tapel kuda, harus rapat barisan kiai-kiai ini. Ma'lè pamarèntana bhâghus, sèngghâ pamarènta daerah, dâri apel, terros sampè' ka bupati, sampè' ka gubernur, sampè' ka presiden. Kalau diluruskan oleh kiai-kiai yang lurus, insya Allah bangsa dan negara jadi bangsa baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Betul? Betul? Karena kadang-kadang banyak kiai-kiai yang lurus dan banyak juga kiai-kiai yang bengkong, sehingga dekat terhadap pemerintah, akhirnya kiai yang lurus yang salah, padahal yang lurus yang benar, yang bengkong itu yang salah. Ndak bisa bangsa Indonesia jadi bangsa baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Maka harus reformasi, saudara. Bagaimana kiai yang lurus meluruskan kiai-kiai yang bengkong, sehingga bangsa dan negara, pemerintah-pemerintah itu bisa lurus, sehingga bangsa menjadi bangsa baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Betul? Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin. Jhâ' rèng sè marosak nèka asabâb kiyaèna la ta' kompak. Coba mon kiyaèna kompak, insyaallah pamarènta noro'. Èngghi napa ngghi? Èngghi, tarètan. Kor, kor, kor. Kor ulama rapat barisan, insyaallah pamarèntana noro', tarètan. Coba pamarènta nèka banyak yang buta terhadap agama. Amolaè dâri kalèbun, sampè' ka bupati, sampè' dâ' ka gubernur, sampè' ka presiden, nèka bânnya' sè buta terhadap agama. Ghi bâdâ kèya tarètan sè onèng. Kèng èkalèlès. Mangkana mon bânnè kiyaè pasèra? Mangkana cè' parlona kaulâ bân panjhennengngan Ki, harus selalu pepatah yang mengatakan terhadap kita, rakyat yang rusak, siapa yang merusak? Arapa mè' bânnya' rakyat rosak? Sapa sè marosak? Sèra sè marosak? Sèra sè marosak? Hah? Torè, èbâlâ'âna moso ghulâ. Fasadur ru'aya bi fasadil muluk. Rosakka rakyat asabâb rosakka pamarènta. Pamarènta bânnya' rusak, maka rakyat ikut rusak. Betul? Wa fasadul muluk bi fasadil ulama. Rusaknya pemerintah karena rusaknya ulama tidak bersatu, tidak satu arah. Sèttongnga ka dâjâ, sèttongnga ka lao'. Asabâb sè marosak ka pamarènta nèka ulama. Dhâddhi rakyat nèka rosak asabâb rosakka pamarènta. Kenapa pemerintah kok rusak? Karena rusaknya seorang ulama. Mè' bâdâ ulama rosak. Tèngghâl sè marasa dhâddhi ustad, sè marasa dhâddhi kèyaè, ta' langkong. Sè marasa dhâddhi ulama, ma'lè èyadingngaghi kopèngnga palèbâr. Tèngghâl mè' ngonjhâng bulâ. Kok ada ulama rusak? Mè' bâdâ ulama rosak. Dari hal apa kok ada ulama rusak sehingga merusak terhadap pemerintah, pemerintah merusak terhadap rakyat? Wa fasadul ulama bistislahi hubbil mali wal jah. Rusaknya ulama karena senang, cinta berlebihan terhadap duit dan pangkat. Betul. Molaè capo' pèssè moso pangkat, magu ulama'an rono. Tèngghâl la tomo dimma bhâi kor wâ'-duwâ'ân. Mè' ngonjhâng bulâ. Kèng mon korang ngonjhâng polè. Èngghi, tarètan. Harus cari yang berani, tarètan. Èngghi napa èngghi? Sè mendingan mangkèn. Asalkan berani kebenaran, takut kesalahan. Mon pakèng berani terhadap kesalahan, takut kebenaran, la ta' osa onjhâng, tarètan. Sapa nèka? Bâlina polè. Bâlina polè. Fasadur ru'aya bi fasadil muluk, wa fasadul muluk bi fasadil ulama, wa fasadul ulama bi istislahi hubbil mali wal jah. Rusaknya rakyat karena rusaknya pemerintah, rusaknya pemerintah karena dirusak oleh ulama. Kenapa ulama kok rusak? Karena serakah, cinta berlebihan terhadap duit dan pangkat. Itu merusak terhadap pemerintah dan merusak terhadap rakyat. Betul? Mangkana torè ngolama'an paghântheng. Insyaallah bisa maghântheng, torè pamarèntana paghântheng. Insyaallah bisa maghântheng ka ra'yat. Dhâddhi pokok utamanya ulamanya. Jhâ' coma hanya tahu berbicara, tapi tidak tahu beramal. Itu namanya ulama su'. Itu isinya surga, isinya neraka. Bukan surga itu yang dimiliki oleh ulama. Betul? Dâremma? Dâremma? Setuju? Sè ta' setuju, keluar. Bilâ sè keluar berarti ta' setuju. Molè, ya, Bu. Molè keluar kabbhi. Bâlina polè? Hah? Adâ, mè' pangajiân dâ' iyâ, kong ara. Torè, bâlina polè. Nèka dhâbuna Imam Ghazali, panèka. Dhâbuna Imam Ghazali, Hujjatul Islam. Ghi, ampon. Bessè dâina panèka Imam Ghazali, tarètan. Tasawufnya luar biasa. Èngghi napa ghi? Sè adhâbu macem panèka nèka. Dhâbuna sapanèka, "Fasadur ru'aya bi fasadil muluk." Rosakka ra'yat asabâb rosakka pamarènta. Pamarènta rosak bisa akibat rakyat rosak. Èngghi napa èngghi? Kenapa pemerintah kok rosak? Wa fasadul muluk bi fasadil ulama. Sè marosak ka pamarènta nèka ulama sè marosak. Mè' bâdâ ulama rosak. Padâ pasèra. Ulama semacam napa? Bânnè seluruhnya ulama itu merusak. Ulama yang kayak apa? Wa fasadul ulama bistisla'i hubbil mali wal jah. Rusaknya ulama, merusak terhadap pemerintah, merusak terhadap rakyat, karena sangat cinta berlebihan, serakah terhadap duit dan pangkat, sehingga hukum-hukum Allah itu tertinggal. Maka namanya ulama su' itu isinya api neraka. Na'udzu. Bâdâ è Mekkasan? Tadâ'. Jhâ' kabâlâ maghubâdhu. Mandhâr bi' Allah Ta'ala ollè hidayat, amin. Mandhâr padâ ollè hidayat sadhâjâ, amin. Allahumma. Mangkana torè, mon ghâmpanga maso' ka sowarghâ bulâ bân panjhennengngan empa' parkara panèka. Nomer sèttong, ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuilah bahwa banyak berzikir terhadap Allah, napa sè èparènta bi' Allah lakonè, sè èlarang jhâuwi kalabân sakuat tenaga, tatmainnul qulub, bisa tennang atè. Sapanèka tarètan. Dhâddhi, torè kaulâ bân panjhennengngan pabânnya' adzikir ka Allah, pabânnya' enga' ka Allah, bhâjângnga lèma' bâkto, èngghi napa èngghi? La panèka karna bhâjâng lèma' bâkto nèka tanha anil fahsya'i wal mungkar. Bisa maambu, bisa mencegah dari kelakuan-kelakuan yang jahat dan kelakuan-kelakuan yang mungkar. Orang Islam tak bisa jahat, tak bisa mungkar, asalkan kembali pada sembahyang lima waktu. Bhâjâng kabbhi? Abhâjâng kabbhi? Bâdâ sè ta' bhâjâng? Ngako orèng Islam pas ta' abhâjâng, bâ' kamma nèka. Bhâjâng kabbhi? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ha, ketahuilah bahwa banyak berzikir terhadap Allah, tatmainnul qulub, bisa tennang atè ghânèka. Sètthok-lotthona orèng Islam kor abhâjâng dhi-budhina dhâddhi orèng husnul khotimah, akhèrra maso' ka sowarghâ. Lakon sè bhâghus ghânèka tambâi palebbi bhâghus, lakon sè jhubâ' nèka rang-korangè, pabânnya' adzikir ka Allah, pabânnya' istighfar, dhi-budhina dhâddhi orèng husnul. Èngghi pola mè' bâdâ sè ngèco' dhuli ambu. Pola mè' bâdâ sè napa nyamana sep-ngesep sabu-sabu, narkotika, narkoba, malah menjadi bandar sabu-sabu. Panèka dhuli ambu. Èngghi napa èngghi? Pabânnya' adzikir ka Allah, abhâjâng lèma' bâkto. Èngghi napa èngghi? Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuilah bahwa banyak berzikir terhadap Allah tatmainnul qulub. Sapanèka. Èngghi napa èngghi? Èngghi, mangkana cè' parlona kadhi ka'dinto. Ta' ambu, Kèyaè, ma' ghulâ abhâjâng alako bhâghus, ghi' pagghun bâsa ngèco'. Ghi' pagghun bâsa sep-ngesep sabu-sabu. Ghi' pagghun bhâi sè ngalakonè ma'siyat. Kadhi napa, Kèyaè? Teruskan niat ibadah ka ajunan Allah. Teruskan bhâjâng lèma' bâkto. Teruskan. Pola-pola sabulânna ambu. Sabulân ta' ambu, terrossaghi, pola sataonna ambu. Terrossaghi pabânnya' adzikir ka Allah, pabânnya' abhâjâng kaulâ sareng para panjhennengngan, bhâghus kapadâ manossa, pola-pola sataonna ambu. Sataon ta' ambu, pola 10 taonna ambu. Terrossaghi 10 taon ta' ambu, pola 20 taonna ambu. 20 taon ghi' la pagghun bhâi sè ngèco', pagghun bhâi sè afitna, pagghun bhâi sè sep-ngesep sabu-sabu, pagghun bhâi sè napa nyamana selalu ka'dinto taghi narkotika, narkoba, seterusnya. Teruskan! Pola 30 taonna ambu. 30 taon ghi' ta' ambu, pola 40 taonna ambu. 40 taon ghi' ta' ambu, terros napa dzikir ka Allah lèbât bhâjâng lèma' bâkto, tanha anil fahsya'i wal mungkar. Pola dhing la matè pas ambu. Dâ' remma artèna, torè artè jhâ' pakèng ghellâ'. Ca' Madhurâna, kor pabânnya' adzikir ka Allah, tatmainnul qulub, ghi, setiap kaulâ bân panjhennengngan lalakon-lalakon sè jahat panèka tanggi, kor èsertaè kalabân bhâjâng lèma' bâkto, tanha anil fahsya'i wal mungkar, Akhèrra nèka bisa ambu. Ta' ambu ghi' odi'in, pola adi la matè pas ambu ca' Madhurâna. Akhèrra dhâddhi orèng husnul, amin, Allahumma. Kullu bani Adam khatta'un, wa khairul khatta'in at-tawwabun. Setiap manossa panèka tarètan, pastè ngalakonè dhusa. Sèra sè ta' ngalakonè dhusa? Napa polè bulâ bân sampèyan, Ustad? Ebbhu. Kèyaè? Oh, ebbhu. Olama ta' ngalakonè dhusa? Ebbhu. Ebbhu. Kalèbun? Napa polè? Camat, napa polè? Polisi, tentara, napa polè? Bupati. Olama ghi' ngalakonè jhubâ', bupati polè. Ghâllu bâ'na. Sèra sè ngako bersè? Mangkana ca'èpon olama, ghi, ca'èpon olama panèka. Ta' ollè kaulâ bân panjhennengngan ngako bersè, ta' ollè. Adâ' dhung bersèyan bâdâ ko', ta' ollè. Panèka èbitong goblok. Mon orèng sè ngoca' bersè adâ' masalah. Mon abâ'na ngako bersè, ghânèka goblok. Èngghi napa ghi? Budhu, jahlun murakkabun. Tidak ada manusia bersih, pagghun berlumuran dosa. Èngghi napa ghi? Mangkana kullu bani Adam khatta'un, setiap manusia pasti punya kelopotan, pasti punya dosa. Wa khairul khatta'in at-tawwabun. Sabhâghus-bhâghussa orèng andi' dhusa, andi' kalopotan, tongghâlla bulâ bân panjhennengngan, apabila èakonè kalopotanna, nèka bânnya' istighfar nyo'on sapora ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah tenang, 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 tenang. Dhâddhi nomer sèttong, pabânnya' adzikir ka Allah. Èngghi napa ghi? Nomer duwâ', akonè dhusa bulâ bân panjhennengngan jhâ' pas ngako bersè. Èngghi napa ghi? Nomer tello', lanjut. Nomer tello' panèka tarètan sè cè' parlona bi' kaulâ sareng para panjhennengngan. Mangkana, kaulâ sareng para panjhennengngan ka'dinto, odi' neng è alam dhunnya panèka, salalu pabânnya' adzikir ka Allah, pabânnya' istighfar, pabânnya' salèng nyo'on sapora, pabânnya' abâ' nèka jhâ' ngako bhendher kadhibi'. Èngghi napa ghi? Èngghi. Mangkana kaulâ sareng para panjhennengngan ka'dinto taghi odi' neng è alam dhunnya ka'dinto coma sakejjhi'. Kadhi napa kaulâ sareng para panjhennengngan empa' parkara panèka ghâmpang maso' ka sowarghâ panèka? Nèka, mangkana kaulâ bân panjhennengngan termasuk kullu bani Adam khatta'un wa khairul khatta'in at-tawwabun. Setiap manossa panèka ta' èngghi andi' kalopodan kakabbhi. Tapè justru karna andi' kalopodan sabhâghus-bhâghussa orèng ka'dinto ta' èngghi andi' kalopodan apabila nyo'on sapora dâ' ka Junjungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah nèka cè' parlo nèka andi' kaulâ bân panjhennengngan. Mangkana saterrossa kaulâ sareng para panjhennengngan nèka malè dhâddhi orèng salamet, taghi akonè dhusa kaulâ bân panjhennengngan. Jhâ' pakè ngako soccè sapanèka è dhâlem kaodi'ân panèka, la pabânnya' adzikir ka Allah. Taghi kamanossana torè kaulâ bân panjhennengngan salèng ngarghâi, salèng ngormat. Èngghi napa ghi? Èngghi. Nomer tello' nè, asy-syukru alal maujud was-sabru alal mafqud. Nah, syukurin sè bâdâ, sè tadâ' pasabbhâr. Syukurin sè bâdâ, sè tadâ' nèka nomer tello'. Sè tadâ' sè èsarè. Sè bâdâ èrot-torot. Anèka orèng nya'-bânnya'an macem nèka. Syukurin sè bâdâ bhâi, sè tadâ' kodhu, nèka nomer tello'. Asy-syukru alal maujud was-sabru alal mafqud. Syukurin sè bâdâ, sè tadâ' pasabbhâr. La tennang abâ' ghânèka, ghâmpang maso' ka sowarghâ, tarètan. Alhamdulillah wa syukrulillah, andi' sepeda motor. Dhâddhi mon urusan dhunnya jhâ' ajhelling ka attas, jhelling ka bâbâ. Èngghi napa ghi? Syukurin sè bâdâ, sè tadâ' tennang odi' neng è alam dhunnya, ghâmpang maso'an ka sowarghâ, tarètan. Asy-syukru alal maujud was-sabru alal mafqud. Syukurin sè bâdâ, sè tadâ' kodhu pasabbhâr. Mon andi' binè lempo, jhâ' lè-calè. Ta' langkong bulâ ta' ngoca' ka sampèyan. Ngoca' ka sè lempo. Kassa' sè lempo jhâu. Sampèyan bhunten sing-langsing kabbhi. Din-raddhin kakabbhi. Alhamdulillah, sè raddhin. Tèngghâl bi' ngonjhâng bulâ. Adi, kènè' nomer tello' nè. Pertama, "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Nomer dua, napa ghellâ'? "Kullu bani Adam khatta'un wa khairul khatta'in at-tawwabun." Sanèka ghi? Nomer tello', "Asy-syukru 'alal maujud was sabru 'alal mafqud." Syukurin sè bâdâ, sè tadâ' pasabbhâr. Ghulâ bân panjhennengngan pas laèn. Urusan masalah dhunnya, jhâ' ajhâling ka attas, ajhâling ka bâbâ, la tennang, ghâmpang maso' sowarghâ. Mon pas ajhâling ka attas, pas ta' ajhâling ka bâbâ urusan dhunnya, tapellek. Mon parlo taburjuk, potong. Syukurin sè bâdâ, sè tadâ' sabbhâr sanèka. Alhamdulillah, andi' sepeda motor. Jhâ' ajhâling ka sè andi' mobil mon sampèyan wat-kowat sepeda motor. Èngghi napa ghi? Adhu, mon sampèyan pas andi' sepeda motor, sala sepeda motor eblongan. Pas ajhâling ka mobil sampèyan, ajhâling ka attas. Hah, ajhâr-kalènjhâr ka tatangghâna andi' sapè sèttong èotang. Kabellina 10 juta, èotang 20 juta, asamajâ 3 bulân, 3 taon ta' èdhing kabhâr. Jhâ' orèng ta' andi' bherri' aotang. Mangkana torè tèngghâl, jhâ' jâ-rajâ ghârungan. Jhâ' jâ-rajâ ghârungan. Pala andi' sepeda motor, napa polè sepeda motor dâ' pa' blongan. La jhâling ka bâbâ. Alhamdulillah, tèmon moghâ blongan ko' ta' ollè ngèco'. Haram la haram, ca'na kèyaè. Sè pentèng la ta' ngèco' dhibi', ko' ta' tao jhâ' ollè ngèco', kèng la blongan. La sanèka ghâllu. Senneng ta' senneng? Senneng. Alhamdulillah. Andi' sepeda motor, ètèmbhâng sè asepedaan pacar. Tennang ta' tennang? Tennang. Sè asepedaan pacal, kolèng-kolan, ajhâling ka sè adhârâ. Tennang ta' tennang? Tennang. Sè adhârâ, ajhâling ka sè empon. Tennang ta' tennang? Tennang. Sè empon, ajhâling ka sè kè'-sakè'an. Dinah moghâ empon awa' tang tatangghâ rowa, bulânan, taonan ta' ghellem bârâs. Dinah moghâ empon kor bârâs. Tennang ta' tennang? Sè kè'-sakè'an, ajhâling ka sè matè. Awa' ta' ghering lekkan la matè, dinah moghâ abâ' ghering kor la ta' matè. Nyaman. Asy-syukru 'alal maujud was sabru 'alal mafqud. Syukurin sè bâdâ, sè tadâ' kodhu pasabbhâr. Tennang, jhâ' ajhâling ka attas mon urusan dhunnya, ajhâling ka bâbâ, la tennang. Mon andi' binè lempo, jhâ' la calè. Alhamdulillah, Lè', engko' andi' binè nèng angkakè lempo, Lè'. Sapanèka, mon paè calè ngambul, ko' ta' lebbi sabbhân sè lempo. Mè' pas satèya ca'-koca'è bi' kakè. Ngambul ta' ngambul? Engko' sè senneng lakar lempo nèng angkakè jiyâ, Lè'. Apa polè akasoran? Ta' akasoran lembu, Lè'. Èngghi napa ghi? Èngghi. Senneng ta' senneng rèng binè'? Senneng mon è alem. Maka syukurin sè bâdâ, sè tadâ' pasabbhâr. Dinah moghâ ca'na orèng lempo, kakè ca'na orèng jhubâ'. Tapè ka engko' rèya, ha, nyaman sè lempo jâ, Lè'. Polè akasoran ta' akasoran lembu, Lè'. Èngghi napa ghi? Asy-syukru 'alal maujud was sabru 'alal mafqud. Mon andi' lakè koros, alhamdulillah. Bâdâ beban hidup ta' berrâ'. Nyaman ta' nyaman, Bu'? Nyaman, moghâ mènta songghu è dhâmmang, jhâ' la ros-koros. Sènga' mon tèteppènè sè koros, bânnè. Èngghi napa ghi? Èncan rèng Songennep, ta' ana bâgi bulâ konjhângan ka Songennep, napa ka kamma rè? Adhu, mon sè koros jâ sènga' tè-ngatè rèng binè'. Dâ' remma. Ghellâ' dulu. Èkabâris kerrè. Mon sè lempo sekklè-sekklè. Enten adâ' sè lempo è kanto. Sè koros adâ' kèya, seddheng-seddheng bâca. Adhu, bâca. Tèngghâl mè' ngonjhâng bulâ sampèyan. Yâ, mon korang onjhâng, mon ta' korang la ta' osa. Pasaran ghi' bânnya'. La du'aaghi mandhâr padâ lanjhâng omor. Oke. Oke. Ghellâ' èsebbhuttaghi bi' kèyaè ka'issa. Bisa dâ' Kè Zaini, Kè Wafur ka'issa. Alè'en-alè'en Kè Zaini. Kè sè plak-plak, plak-plak Kè Wafur. Nah. Anèka neng kamma nèka bisan bulâ ka'issa. Telabang. Èngghi, aslina kan Telabang, Kè Wafur. Duka ka plak-plak. Ka'issa' bhisan bulâ. Ana' bulâ sè palèng raddhin. Abu, jhâ' kèra raddhin ongghu. Abu, ngantrè sè maso' amolaè ghi' omor 13 taon, 14 taon. Pas ngoca' ana' bulâ, "Bâ, ta' langkong jhâ' narèma orèng dhimèn bulâ ghi' mondhuk, è." Dhing marè mondhuk panèka 8 taon, insyaallah. Panèka pas ampon, Bâ, mon mangkèn pa' la bâdâ maso', èngghi ampon la tarèma karo cocok ka panjhennengngan. Èngghi, wah, pottrana Kè Zaini, èngghi almarhum. Anon Kè Wafur kassa', almarhum kèya. La kassa' pas Kè Wafur ka compo' sareng Kè Zaini. Dhâddhi kè la pastè kodhu endâ' kapastèna Allah, panèka kalabân ponapa? Kalabân orèng Pamekasan. Kateppa' katoronan lajing, tarètan. Èngghi katoronan lajing orèng è kèyaè kabbhi bhâlâ ka panèka ponakan napa? Kèyaè Sabit Abu ghellâ' è ponakan. Ponakanna manto bulâ. Sapanèka ghi' ponakan, ghi' mungkin ghi' sapopo popo nèka bhâlâ. Ghi' sareng abana bulâ biyasa pidato, pidato, pidato. Kè Rosi. Kè Rosi. Abit sè kennal. Alhamdulillah, mangkèn nèka apangghi bân pottrana, bân santrèna, sadhâjâna Pamekasan. Alhamdulillah. Daripada oleh hidayat lanjhâng omor. Amin. Allahumma. Amin. Asy-syukru 'alal maujud was-sabru 'alal mafqud. Syukuri sè bâdâ. Sè tadâ' kodhu masabbhâr. Sapanèka. Dhâddhi mon masalah dhunnya, jhâ' jhâlèng ka attas, jhâlèng ka bâbâ, la tennang. Èngghi napa èngghi? Mon urusan akhèrat, jhâ' jhâlèng ka bâbâ, jhâlèng ka attas. Dhâddhi sampèyan mon urusan akhèrat amal jariyah, sakonè' ta' ikhlas, lebbi bhâghus bânnya' kor ikhlas, pas pakompak. Insyaallah lekkas marè pon. Lân jhâlânna lekkas marè, langghâr ka tempat pendidikanna lekkas marè. Jhâ' bâli'. Sakonè' ikhlas, bânnya' ta' ikhlas. Bilâ sè marè? Asy-syukru 'alal maujud was-sabru 'alal mafqud. Syukurin sè bâdâ, sè tadâ' pasabbhâr. Dhâddhi mon andi' binè lempo, alhamdulillah. Jhâ' lè-calè, mon andi' lakè koros, alhamdulillah. Mon andi' binè raddhin, alhamdulillah. Bhidhâ jârèya bâkonjhângan ta' nodhusi. Makana nyarè sè raddhin, artèna sè cocok ka abâ'. Karena syukurin, syukurin, asy-syukru 'alal maujud was-sabru 'alal mafqud. Nèka mon terro abâ' nèka tennangnga bân ghâmpangnga maso' ka sowarghâ. Syukurin, syukur, syukur, syukur. Mon andi' binè jhubâ', alhamdulillah. Bân jhâ' matè ya ta' patè sossa. Ta' langkong bâdhi ngoca'è ka sampèyan, sampèyan nèka din raddhin. Sè raddhin. Mangkana nomer tello' ka'dinto tadi ghâmpang maso' ka sowarghâ kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto, asy-syukru 'alal maujud was-sabru 'alal mafqud. Syukurin sè bâdâ, sè tadâ' kodhu Nomer empa', ghâmpang kaulâ bân panjhennengngan maso' ka sowarghâ. Kor ajhâma orèng Islam, ta' èngghi, bhâjâng, maca syahadat, apasa nyaman rèng Islam. Nah, soal zakat ta' mon andi', hajji lamon kobâsa. Tello' panèka sè kodhu bi' kaulâ bân salalu laksana'aghi. Nyamana orèng Islam. Dhâddhi syukurin sè bâdâ, sè tadâ' kodhu pasabbhâr. Sè nomer empa', ta' èngghi, sè nomer empa'. Torè kaulâ sareng para panjhennengngan jhâuwi dhâri salèng amoso kapadâ Islamma. Lebbi ka tatangghâ, pabhâghus. Èngghi napa èngghi? Sènga' kaulâ bân panjhennengngan nèka jhâuwi dhâri rasa jengkel, dhâri rasa amoso kapadâ ommat Islamma. Orèng Islam nèka mon salalu amoso, panèka ta' andi' bâgiyân sowarghâ. Palang ta' palang? Cè' parlo nèka. Cè' parlo nèka salèng kora-koran, kaulâ bân panjhennengngan. Apabila sèttongnga ka'dinto marengngot, sèttongnga mèsem, è dimma sè ghellem amoso? Jhârèng sè marengngot, pabhâreng marengngot, abu sajân membara. Èngghi napa èngghi? Makana cè' parlona kaulâ sareng para panjhennengngan dhâddhi ommat Islam, jhâuwi dhâri rasa amosowan. Mangkana cè' parlona kaulâ bân panjhennengngan panèka sampè' mon terro kaulâ bân panjhennengngan ta' mosowa ka bâdâ ommat Islamma, kita rasa iman. Dhâbuna Rasulullah, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir, falyaqul khairan aw liyaskut. Wa man kana yu'minu billah wal yaumil akhir, falyukrim jarahu. Wa man kana yu'minu billah wal yaumil akhir, falyukrim dhaifahu." Panèka kènga'è, pas marè. Orèng mon lakar iman ongghu ka Allah, mon terro ta' atokaranna, terros kor-akoran, hendaklah kalau berbicara, bicaralah dengan pembicaraan yang baik. Kalau andai kata dengan pembicaraan yang tidak baik, lebih baik diam saja. Ini kata Rasulullah. Akhlak nèka è dâlem aghâma, tarètan. Akhlak è dâlem iman, akhlak è dâlem Islam. Harus kita punya moral agama kita, mempunyai iman dan takwa. Bagaimana kaulâ bân panjhennengngan, kata Rasulullah, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir, falyaqul khairan aw liyaskut." Barang siapa yang dirinya mengaku iman terhadap Allah dan hari kiamat, maka hendaklah kalau berbicara, bicaralah dengan pembicaraan yang baik. Kalau tidak, diam saja. Aman, iman, iman, aman. Sampè' ulama adhâbu, sapanèka dhâbuna ulama, "Salamatul insan fi hifdzil lisan." Salamet manossa bilâ ajâgâ lèsan. Bânnya' orèng atokaran polana lèsan ta' èjâgâ. È dimma bâdâ orèng atokar panèka sè pas ta' ngako bhendher ka dhibi'. Ngako bhendher kabbhi. Encan sè angko bhendher. Encan sè bingko bhendher. È dimma sè sala mè' atokar? Coba, coba. Ghi, apabila sè ngako bhendher sampèyan neng-enneng, insyaallah ta' kèra atokar. Apabila sè ngako sala sampèyan neng-enneng, ghânèka la ta' kèra atokar. Mangkana salamatul insan fi hifdzil lisan, salamet manossa bilâ ajâgâ lèsan. "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyaqul khairan aw liyaskut." Mon lakar ongghu iman ka Allah bân arè kiamat, maka hendaklah kalau berbicara, bicaralah dengan pembicaraan yang baik. Kalau sekiranya tidak baik, diam saja, lebih aman. Mèreng, Bu. Kadhâng-kadhâng sampèyan sè lakè'an ghânèka, adhâbu sakalèyan, Bu, sabinè' la 10 kalè sakeddhik. Soro jhâ' atokar. Jhâ' bit-sambit. Sè pentèng bâlânjhâna pabânnya', ta' ghi, Bu? Bisa mamana ta' andi' bâlânjhâ, ta' andi' lako, Bu, pasabbhâr. Nèka nyamana orèng binè' ahli sowarghâ. Tor sabbhâr, ghi napa ghi? Lebbi sè lakè'an ghânèka, mon talalu terro binè pas bâgi bi' sampèyan. Insyaallah korè bâgi, pas lamarraghi bi' sampèyan, kor paèhlas. Oh, sampèyan sè bhujhâng dhing palèman ka Junjungan Allah matè kaadâ' maso' sowarghâ. Apa jungan emmas? Setuju, Bu? Aduh. Ta' setuju, tèngghâl apa jungan opè, ta' apa-apa. Kor jhâ' abinè polè. Èston sayang sèttong lagi, Bu. Oke, bulâ nolongna sampèyan. Andi' sèttong Avanza ngarèkès ngèrèt tarètan. Andi' pampa' pickup bo'-ngobo'an. Boros, kamango. Andi' Avanza sèttong kor ngèrèt ngarèkès. Ta' Madhurâ, dah. Andi' binè sèttong barokah, mennang ka sè pampa' sè ta' barokah. Ghunjhâng koros mèkkèng kè'-sakè'an. Bâlânjhâ, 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 bâlânjhâ. Aduh, mon sè sèttong, pateppa' ka sè sabbhâr, ella. Hidup berdua. Kaya berdua, miskin berdua. Berjuta bintang di langit tak melawan bulan satu. Oke, lagi. Aduh, ya Allah. Ya, udah mepah ngonjang dulu, saksi. Lanjut. Nyaman, lanjut, lanjut. Mon sè bâbâ, lanjut, lanjut. Sè atas. Mandhâr dhâddhi manfaat, mandhâr dhâddhi obrol barokah sadhâjâ. Amin, Allahumma. Torè pèrengngaghi. "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyaskut." Orèng mon lakar iman ka Allah bân arè kiamat, hendaklah kalau berbicara, bicaralah dengan pembicaraan yang baik, kalau tidak, diam saja, aman. Nèka napa ghi? Mon sè lakè ngoca', empuk neng-enneng. Mon sè binè ngoca', bapa' neng-enneng. Èngghi ma' bhender èkatokar. Moso bâto. Ta' bisa. Coba aku bhender ka kabbhi. Engko' sè bhender, jhâ' sè lakè. Engko' sè bhender, jhâ' sè binè. Dimma sè sala, mè' atokar. Makanya kita nomor sèttong. Akhlak kaulâ bân panjhennengngan jadi orang Islam, jadi orang iman. Bagaimana kaulâ bân panjhennengngan kalau berbicara, bicaralah dengan pembicaraan yang baik. Kalau tidak, diam saja, aman. Èngghi napa ghi? "Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu." Orèng mon lakar iman ongghu ka Allah bân arè kiamat, hendaklah kalau punya tetangga, hormatilah tetangga. Mon terro amanna kaulâ bân panjhennengngan ta' kamalèngan, torè pabhâghus ka tatangghâ. Èngghi napa ghi? Sehingga jhâ' aghâbây cara bân tatangghâ. Orèng iman ka Allah bân arè kiamat, hendaklah kalau punya tetangga harus hormatin yang namanya tetangga. Napa polè satarètanan, walaupun orèng laèn, napa polè padâ Islamma, malaku kalabân orèng kafir, ta' ghi, tapè mau rukun kalabân orèng Islam, harus dihormati. Urusan masalah agama, lakum dinukum. Sanèka tarètan. Insyaallah aman. Ampon napa polè èkunci labâng. Walaupun ta' èkunci tarètan, tatangghâ sè ajâgâ'aghi. Èngghi napa ghi? Kèng mon ta' aman bân tatangghâ, dâla kunci pasèrèp paku ka lamarina. Adâ' è ghubâng. Mangkana pabhâghus ka tatangghâ. Mon kaulâ andi' tarètan, awak bâdâ è Malaysia, bâdâ è Jakarta, apa? Bâdâ è Singapura, apa? Tapè andi' tatangghâ, bâdâ è tarètan panèka. Orèng laèn, padâ Islamma, walaupun padâ orèng Islam, ghâllu bhâghus ka tatangghâ. Insyaallah sampèyan kalowar sè ajâgâ'aghi, napa polè èkunci, walaupun ta' èkunci, adâ' bhârâng èlang, tarètan. Mangkana pabhâghus ka tatangghâ, èngghi napa ghi? Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim jarahu. Nèka nomor dua. "Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim dhaifahu." Orèng mon lakar ngako iman tako' dâ' ka Ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ sareng para panjhennengngan nèka, mon andi' tamoy, jangan pilah-pilih tamu. Harus tamunya hormati, hargai. Napa polè tamoy ghuruna, tarètanna. Ma' ghulâ orèng laèn, kodhu, jhâ' ajhâlân soghi ta' andi'in, Bu, mon urusan tamoy. Èngghi napa ghi? Èngghi. Mangkana sènga' hormat dâ' ka tantona orèng iman ka Allah, jadi aman dalam keimanan, iman dalam keamanan, maka mon andi' tamoy torè hormat. Napa polè tamoy ghus-bhâghus, magu katamoyan malèng, hormat. Kor ta' èntar ngèco'. Yâ, mon pas katamoyan malèng satengnga sèttong, pas maso' dhi-budhi, nyala'aghi tong-pentong. Adhi, torè bherri'na ghâmbhârân bi' kaulâ. Pamana bâdâ malèng, entar ka compo'na sampèyan, kèng entar ghus-bhâghus ka compo'na sampèyan. Pamana, bânnè kèng entar ngèco'. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ètemmonè, èparèngè aèng, parèngè kopi, parèngè dhâ'ârân, parèngè roko', kennyang, tèghâ tadâ' sakalè, karè bhereng. Jadi, bhunga ta' bhunga malèng? Bhunga ta' bhunga? Bhunga ta' bhunga? Bhunga. Sanèka tarètan. Pas malèng nèka andi' parasaan. Duh, jhâ' engko' malèng èhormat. Yâ, nèka bhâghus. Nèka bhâghus ongghu orèng arèya, yâ. Malèngnga dâri kamma panèka pamana? Dâri bhârenta. Pamana malèngnga dâri bhârenta. Pas bi' sampèyan bherri' dhâ'ârân, èpakennyang, ènomè saghâlâ macem ghânèka. Pas lobâr ghânèka ghi' èsangoè bi' sampèyan. Èsangoè 200, 200, 100, 200 panèka. Bhunga ta' bhunga malèng? Bhunga ta' bhunga? Kor ta' èntar ngèco', hormat mongghu malèng. Napa polè orèng ghus-bhâghus? Mongghu orèng jhubâ', hormat. Insyaallah malèng nèka andi' parasaan. Duh, mon dâ' engko' ambu bhâi sè ngèco'. Ontong ta' ontong? Ontong ta' ontong? Nah, sè ontong pasèra? Hah? Mon malèng èhormat, Èngghi, bi' kaulâ bân panjhennengngan, kor ta' èntar ngèco', kèng dâteng ka cokon sampèyan, ka coko' kaulâ bân panjhennengngan, pas hormat bherri' aèng, bherri' kopi, bherri' roko', bherri' dhâ'âr, èpakennyang, pas karè bâddhâna. Paham? Lah, ghânèka malèng nèka tarètan andi' parasaan. Èngghi napa ghi? Adhu, jhâ' ko' malèng ghi hormat jhâ' mè' cè' bhâghus orèng nèka. Ta' sanèka. Mon dâ' iyâ engko' ambuwâ bhâi sè ngèco', karna èhormat. Mon la ambu dhâddhi malèng, pasèra sè ontong? Pasèra sè ontong? Pasèra sè ontong? Malèngnga ontong, sampèyan padâ ontong. Malèngnga ontong, dhâddhi ambu sè dhâddhi malèng, sampèyan ontong ta' kamalèngan polè. Èngghi napa ghi? Duh, ambu engko' la jhâ' engko' arèya malèng hormat yâ mè' bhâghus tello' orèng rèya. Ah, engko' ambu kapan ambu malèngnga ontong. Sampèyan sè hormat nèka ontong kèya. Arapa bâdâ ontong? Ta' kamalèngan polè, asabâb malèngnga la ambu. Adhu, mon pas malèng ro-toron bi' sampèyan polana malèng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pamana, bi' sabinè. Yâ, ma' lakè. Tadâ', padahal bâdâ. Èkabâlâ tadâ'. Sepèdana bâdâ. Mobilla bâdâ. Ah, sandalla bâdâ. Duh, ngarangko' polana malèng. Èkabâlâ tadâ'. Dhâggi', Cong. Mon ta' dhâggi' lagghu' du malem, Cong. Tè' kèco' dhibi' mon jhâ' ghi' laèn. Èngghi napa ghi? Asabâb polana ta' hormat. Mon hormat kalèma ollè hidayat ambu sè dhâddhi malèng. Mon ambu dhâddhi malèng, malèngnga ontong. Kaulâ bân panjhennengngan ontong ta' kamalèngan. Saè napa ta' saè? Mangkana torè empa' parkara panèka bi' kaulâ bân panjhennengngan ta' ghi' jhâ' sampè' tingghâllaghi, ma'lè ghâmpanga kaulâ bân panjhennengngan maso' ka sowarghâ, kor anyama orèng Islam, maca syahadat, abhâjâng, jhughân apasa, insyaallah saling harga menghargai, saling hormat menghormati, saling kasih sayang di antara satu dengan yang lain, insyaallah kaulâ bân panjhennengngan akan bahagia, akan selamat di dunia sampai ke alam akhirat. Amin. Allahumma amin. Allahumma la ilaha.